Dhulila ngo sosma sém gadung. Silo 15 tarik aru 2 din pasot Ligang pila silo ngolu mane anné natkol gídungai. Adi ruisé ngolu. Ele paharam kabi duka. To rokom dokké apin sapin doma supak 11 kabo. Aru eg adiném bomtung. Odokké ambín sin bomtung. To olung apin oing kanggela doyé. Ajjoko bejegampé akkam kídém naiyé. Karon ngolukké tani bejeda. Gímín to ngok lédílo léngkanyé ngolu kapé kapé naddang ba kapé kapé ngolu enjoy dang nala nala. Gílawai. Ali ekdom kaboma ngolu ekdom arík majon majot to gíldung. To ba kuibo ngolu adi topé. He bolo mana ka borta borta nanné jei kangkan orak. Aru ngolu aradok gai, karon aradé aru moja moja né anné dung, borta borta né. Ngolu airupé aradok gatubo, supak lopé, ei, gedam bitung, ha. Ngolu supak, ko arasop gapam na matak émpi gela, bari pella matak. To, mane Adi tani lokké tu, tani sin kama, tatpé permission lapé. Émpila ngolu gílaiyéku, agot olop naiyéku. To, ngolu supak jega patobo. Ngolu joa bosor okolok natka ji, odopé gal lungku. Bike kídém ruyel latak. Heka he dopsomílo lubilabo nolu. Ngolu supak aradok gai aru. Ekdom yumrang joa bosor he bolo ekdom mukoli dagai. Yumrang kídí kamang édíko. Émpila aramopé ngolu sok, gariyém bonna khai scooty. Sokémpé duksala. Odokké supak gílubo. Ajon kídídé gílung bulum jomotak. Ngo mailo ukum do yuttarla alasé alaksa ajjoko kigamla dung. Émpila lamko songo bag dém tuom dak bonna. Supak, ui. Ngolu tinjon agot dop gíldung, galang kolo. Apin moyé ngolu supak, odokké anyiko kam nanmol matak. Bulu nala duyépé. Moja. Ngolu ugam patak bo. Supak apin bonai pé, kumoliyan uga sé moja aru. Aru, arung kídí sin batta batta da. Ajora kohin. Aru hekai kari ké, émpila longka gelen bai ko supak. Ngolu tabi ma baru. Ho, ngolu location dé habo na. Ngolu Prem bhai bí. Umu jolaila dung. Umu, ki koi do? Parla dung. Pardon, parnot. Lupin mao. Ili, ili, ili. Ekdom he som dakku. Teko okom dakana. Okom dakana? Taling. Talingan. Talingan dém. Talingan dém bom dakku bong. Aru supak ngolu ajjoko donam tínam dém jugariye ek side to. Karon kanol lungai ba. Siro kobo okom sin dama. Munate usorot de aru. Bahut kotha. Sé ngolukké kam nala dung DC bí. Aru sé ngolukké apin mopé sunga bonai ladung. Ummo dorkar bong. Aru ako ilu. Toksola anna tel tegladung okolon. Tegma nalladung. Anna nalladung. Anna nanmara baru. Direct taling amu dama tegladung. Kumale kumale ang kedem. Ene dhongso nokoribason. To bí, Sonowale, bigela ngok lel dumun dumun na mane Mising pindak bo. Erokom mipagu palu kosurak baro. So, supak appíng aga aga agerém gerla dung. Bí apiném moldung. Oh, gaso aru ala mosolang kudla dung. Mo adin piece la dung ai. Aru he anna milai la dung. Pigala sé, bekar na tani sé. Umba guboto mane. Mobile kal dung. Mane agere kama bukka. Mo. Adin ké piyaj moja lottak, odokké ngolukké beer dung. Bigela ara sok koin kama. Ngolu ho beer bottle so banai mane can so. Aru sé, adiném bal tak. Kato, moja lo. Well, ngolukko supak lopé donam tínam aimada, odokké anné sin pímada. Émpila nasitko gangko ako. Aru umé koyo mitkangai, émpila ako jolai dungko. Édíko deri asong, ngoluk ajon gírokko form fill up sin dung. Odokké adin kídí dé aso pímala anné do mojapé pamye upang ngolu. Adin dung, bilahi dung, aru. Aru, mane dopo dopo. Ngoluk banam adin aikabo, émpigela apin déna kaomaran supak loko. Apin dé aikabo aru. Ajol dé do aibo aru. Adin kídí sém lalen pola pis pis ko. ভাতো ইয়াত দিবি নে? ভাতো দিবি নেকি ওপৰত? ভাতো দিম নাই? হ'ব আৰু কাছা কাছা একো নাই। চাউল এইটো তামোক চোবা যেনেকে চোবাই দিম। Tambok suba nisina. Sé, kídí:nam mírsí allo. Odokké sé adiné. Kala apiné jolen, jolen dubo. Mane ambun jannan to jam. Ei nako. Kinmara supak lopé aidu song, aimara song. Porkegel kapo pai. কাৰ ইমান ফোন আহে অ'? আৰু ringtone B সব আছে। Léngér léngér lai. Bilahi égadin, jat bika. Biryani style. Biryani sob. Biryani. ধুনীয়া। এনেকা লেতেৰা। Ekdom guta gutan tai alum alum kolen. Ngoluk donam tínam arombo dubong. Lomna lomna dogel gumana bíkké fifth sem form fill up ipanam ma. Adang adik dongap tobong ngolu, odokké supak ngoluk pamnam adin dungai. Hijile. Aikabo, aikabo, kabo, kabo. Nampo duda. Aru ngolukké last dish beer. Beer lo binam adin. Jul lai situ. Tel. Dolamal adin hédík dupakang. Apu sé harmonium kabo hé bulu. Odokké lé DC bí gíkup lendubo. DC. Ayo apa? Gílangkubo. Ngoluin dolamabo. Ngo salendar abo dei. Oh, ngolukké donam tínam aikabo. Odokké ngoluhin madung gílenyekubo. Karon, yumai kamna gídung. Ruyolok naiyeku upang ngolu. Aru, purang ringnané. Okko emdak song arem papoyeku upako. Komna dung. Ila upak gílen nadung kubo ngolu. Ule, sobom na gírakku. Ule, ule, ule. Ekko. Gílen dakku. Bike ém gílen nadungku. Odokké, yumrang song ngoluk bike. Yumrang, yumrang. Ule ako. Ako. Ei. Apa kata? Hah? Bilang. Bilang ko kang kana ko. Itu bilang ko. Ngolukké ruit gíling kun nalla dungkubo. Sonala. Supak lopé video sém kal dumílo, please subscribe líklabo odokké ajon lédulo poriyal lédulo share líklang. Jodi video sém kal líksudangmílo. Ngok torofor pora agotiyaké ngok Mising yame poriyal lopé happy Ali Aye Lígang. Sa.